Bawipa kan biak tikah lungthin tein Pathian nih biak ding si. Bawipa na duhnak hi zeidah a si ti thlacamnak in hal i cun a pi lai in kan sinah chim lai. Thaw bantukin ve hu he ho ti law ti phun in kan sinah bia chim lai. Zeiruangah hi Biakam cauk chungah profet bia hna le Pathian bia chung i ṭha tein tling khitkhetmi si cang caah ahohmanh nih zum hna hlah sehlaw ahohmanh nih chap ti hna hlah seh ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu Deuteronomy a man ngan pali a mi pahnih chungah rak ṭial cang. Hi nawlbia phungbia cauk hna hi ahohmanh nih chap khawh zong si ti lo i zuh khawh zong si ti lo ti. Cucaah kan ti bantukin Baibal caleng le Pathian rian thlarau rianṭuannak a tampi ko ti hi Pathian Thiang Thlarau a si lo ti kha zakhat a sawm ko cu a fiang cangmi cu si. Cun ṭha tein i ralring hna usih ti kha van nolh ṭhan ka duh. Bawipa kan biaknak ah fimfin tein Bawipa bia tuah hna usih. Bia kan i ruah i si lo si lo si a thong si lo. Thiang Thlarau rianṭuannak cu minung nih hngalh khawh si lo kan ti. Thiang Thlarau rianṭuannak cu minung nih chim khawh zong si lo kan ti. Zohhmanh David zong kha angkalo ai phoih i pei a lam ko kha Thiang Thlarau nih a hruai cu ti. David angkalo a lam ti Bible ah kei cu ka ka hmu bal lo. Na Bible ah teh na hmu ve maw? David nih thil ai phoih ti a lam ti ka hmu bal lo Bible ah kei cu. Elijah zong pei minung ek kan rual a chumter ei ko kha an ti. Thiang Thlarau rianṭuannak cu kan hngal lo Pathian rianṭuannak cu ti. Ziah Pathian rianṭuannak le Thiang Thlarau lam cawnpiaknak le Khrih nih kan ca tuahmi vialte cu kan hngal khawhnak ding ca cu pei an bia cu pek kan si cang cu. Ziah a bia kan rel lo. Kum thum tang ngakchia thah ti hna ti kha ka hmu bal lo kan ti kha na hmu maw? Nan rel maw? Mathai nan pahnih ka rel hmanh aw. Kum thum tang ngakchia ti pakhat ai ṭial lo kha. Nichuah lei arfi zoh thil pathum an ra ti ai tel lo kha. Nan na bai hat cu ma kha. Bible ca nan rel lo nan na bai hat cu. Kum hnih tang ngakchia ti ko si kha. Nichuah lei arfi zoh thiam an rak ti ko si cu. Bawi pakhat a simi zultu nei lo na kal bal lo cu. Cu chan lio a mifim a simi ram pakhat i mifim a simi hna hi a run run to an rak tlai cu. David cu Pathian a ṭihzahmi a si i ningcang lo in a laammi si lo, ningcang lo in ai hlawkmi si lo, Bible ah laam hi voi tampi um lo. Bible ah laam hi voi tampi um lo, voi li lawng um. Kan chimh hna lai aw. Bible ah voi tampi um lo laam hi. Voi khat tak an laam cu Miriam le a hawile pawl an laam. Zei ruangah? Rili Sen kha Bawipa nih a ṭhawnnak in a tanter hna caah an i lawm tuk i Bawipa ṭhawnnak ruang an laam kan Pathian nih thangṭhat si ko seh. David a laam hi si Philistine ral do ding Pathian sinah thla a cam i Bawipa nih ral teinak a pek ruangah Bawipa hmai a laammi si kan Pathian nih thangṭhat si ko seh. Voi hnih te a voi thumnak an laam cu Thessalon Israel mi pawl kha anmah le anmah man i hngal loin an laam i an tul an buai i an i let ciammam cu Bawipa vainam nih nazi pakhat ah thong thum a thah hna. Karmel tlang ah Baal profet pawl minung sin i reng lo anmah le anmah man thahing chuak vial in an laam i an au i chun ni tlak Elijah nih tiva kam ah thah dih hna kha fiang maw? Kan laam hi zei ruang dah kan laam na fiang cang maw? Bawipa dawtnak, Bawipa ṭhatnak na ruai na lam cu kai lawm tuk. A cu si lo i a dang in na lam sual ahcun a poi lai. Bawipa Philippine ral hi ka do hna lai maw ti David nih thla a cam. A si na do hna lai, na kal lai a ti. Na kal lai na do lai asinain aw David nangmah ṭhawnnak na si lai lo kha aw, nangmah ral teinak na si lai lo kha aw, na do kho hna lai lai cu. Mah ca cun keimah tu in na hmai ah ka rak kal lai i balsam thingkung cungah ka thawngpang na theih tikah ka Pathian cu ka hmai ah kal cang ti kha na hngalh lai i cun hnulei in Philippine ral cu na van doh lai i kan doh piak lai ti. Siangpahrang hnihnak a ngan pali panga paruk pasarih reng kan um. Cun David le ralkap pawl nih cun Bawipa cu an ngak i balsam thingkung ah Bawipa thawng cu an theih tikah kan Pathian hmai a kal cang ti kha an hngalh i Bawipa hnulei in an kal tikah Philippine ral cu an doh hna i an tei lai Pathian kuang cu an lak i David le Israel mi pawl cu an le nuam i khuang le sumsel an tum i an lam i Bawipa an thangṭhat a ti. David nih cun aw ka ralthuam hi ka ralbawi angki le ka meithal hi ka ral teinak a si lo a ti i cu ralthuam cu ai phoih i tlangbawi thiam lamang ṭhial ai hruk i Bawipa thangṭhatnak cu lufam ai hruk i Bawipa hmai ah a laam ti kan Pathian nih thangṭhat ko seh. Ka ral teinak hi ka ralbawi thuam a si lo, ka ral hriamnam a si lo ti kha a hngal i Bawipa nih ka hmai ah ka dohpiak caah ka ral a ka teipiak a ti. A Bawipa sinah cun a laam ko. Cucu dakaw Saul. Amai ka nih Michael nih a he tuchun cu dah ngai e a tuchun te cu dah ngai e Israel bawipa cu lamkam ah mizei huaha lo pawl a tawinak cun zuri pawl nuhut pawl hna nih an angki an phoi i an vah i an ton len bantukin dang ah a ser lo ngai hna an Israel bawipa cu nihin cu dang ah zap a dawh ngai tiah thlalang awng in a nupi Saul fanu Michal nih a van ti tikah David siangpahrang pa nih zeitin dah ti Nangmah le na pa innchungkhur kha an hlaw ah Pathian nih khan keimah cu Israel bawi ah a ka cawisan i nihin ni ah ka ral hi a ka tei piak caah dakaw cungnung bik Bawipa hmai dakaw ka lam mi si cu ti. Hi nak mei ka lam rih lai, hi nak zohchia hmanh kum ko rih lai ti kan Pathian nih kan si ko seh. Nang cu ka lam a sa ṭa lo sa ṭa lo ti hrawng hna kan na lam lai ka ti. Hoi an lam cio ti phun ah na lam men lai ka ti. Music a thet tuk ruang dah ai hok men lai dah ka ti. Thlabia sullam zong ka thei lo nain na zan a zo men lai dah ka ti. David a lam dan cu ai dawh tuk dawh. Ral a ka tei piak tu ka Pathian hmai ah ka lam i Bawipa hmai ah cun zohchia kum zong a poi lo ti. Kannih cu Bawipa hmai i zoh ṭha um i mi hmai zoh ṭha tuk kan duh tuk cu ti. Kan lam dan khi zei maw sa te ti na te la ti na te amin na tha Bawi Jesuh cu ti lo la la. A ngah lam kha bantuk lam khi si lo Bawipa co. Nunnak dihlak in Bawipa thangṭhat si, thlabia sullam bu hla sak ban lam si. Cu cu Bible cu an rel lo cu Samuel le pahnih zong an rel lo cu David cu a tak a phai a tak lawng pin a lam ko. Thiang Thlarau in ṭan ah cu khawh si lo.